Naaiv ih hnoi benx 14 hnoi. Có thể có à. Đang, đang. Ih hnoi naaiv benx 5 hnyangx 12 hlaax, benx 5 hnyangx 4 hlaax, 24 wuov muonz, ndaamv muonz aqv. Ndau mv biauv dauh gorx hin ninh mv yiem mingh, ninh mbuo lorz duqv sai mienh taux biauv daaih, mv ninh hoqc, sai gan ninh mbuo jiex ziqc ziangx mienv liuz hitv dingc singx ziangx aqv. Yie mbuo jiez gorn gan ninh zoux jauv-louc oc, gan ninh zoux muonz jorm fongc horc ninh. Muoz-doic daaih camv nyei, maaih muoz-doic camv, zeiz cien muoz cien doic, dongh nzoih gan daaih gan biauv-ziouv nziaauc jaiv nzauh oc. Laengz zingh camv muoz-doic oc. Mv zoux aqv, ninh gorngv cuotv aqv, ninh mbuo daaih baac bieqc haav, yaac mingh bieqc norqc siqv wuov, ninh daaih baac nzekv. Mv maaih oc. Zoux zuiz, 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 ninh buatc sai ninh zoux oc. Longc ziangh hnoi duqv buatc, mv buatc nqa'haav. Mv zeiz. Ga'naaiv bin aengx hien guon naaiv. Bin aengx hien guon longc wuov hoz deix hnyangx ganh mv hitv. Gorngv mv zuqc lorz nyungc, se zuqc deix dunh lui jauv deix lui guaax duqv. Zuqc naaiv ninh domh domh nyei, mbuo zuqc maaih dauh zuqc nyei, mv maaih dauh zuqc. Dauh zoux sai dauh mingh taux. Yie buatc wuov ndiev norm deic-bung zuqc yietc deix lui guaax ganh wuov hnangv duqv lui, duqv lui, lui guaax, lui guaax lui ndaauv hnangv, mbiaangc ndiev zaux mingh. Mbiaangc ndiev za'benv mingh. Dangh ninh mbuo longc loh. Ninh mbuo guinh 12 diuh hnangv maaih oc. Ninh mbuo benx nyanc taac naaic. Ninh, ninh nor naaic, ninh mbuo guinh 12 diuh, meih, ninh mbuo guinh jienv 12 diuh nyei oc. 12 24 diuh aqv. Wuov, mbuo guinh 12 diuh, ninh mbuo dorc sai ninh mbuo 24 diuh aqv. Ninh mbuo nyei 24 diuh aqv. Yaac mv maaih mor-zoh, maaih mor-zoh dorh maaiz gaanv aqv, mor-zoh daaih maiv duqv aqv. Mor-zoh wuov longc ping ganh ping. Ninh mbuo maaih jienv cun doqc jaax doqc nyei maaih gorngv aqv. Hiuv nyei, maaih jienv nyei doqc nyei maah. Mbuo yiem njiec mienh duqv duqv maah. Mbuo naaic daaih mbuo hietv deix baav sou daaih. Yie maaih, yie jangx mbuoqc deix guaax daaih. Yie maaih maah, yie biauv yie maaih maah, yie hnoi ndaangc, o, meih sortv bing daaih zanc daaih aqv. Daaih feix fai? Yie wuov yie mv zeiz daaih ni. Saeng-Fin meih zoux gorngv, gorngv maiv hiuv nor nyei deix ndau hiuv. O, zoux naaiv nyei, mv naaiv. Waac-siouc mv jangx oc. Naaic yaac sai maah. Naaic yaac sai cing jangx aqv. Jangx nyei. Ndau nzengc lov yietc ziex cin aqv. Wuov naaic ndau deix sou, ninh mbuo maaih sou daan mv ciou jienv fai oc. Nzunc jangx mbuo, jangx. O, nyei naaic saeng orn cing aqv. Meih saeng orn aqv. Guaix saeng orn cing daaih, saeng orn jangx, saeng nyaanh jangx nyei. Saeng orn cing nyaanh mbuo deix jangx nyei. Saeng orn meih yiem deix aqv. Saeng nyaanh liuz aqv. Saeng nyaanh liuz maah. Naaic maiv saeng nyaanh nyei. Gorngv jiex gapv daaih jiex diuh wuov. Haaix zanc mangc duqv oc. Liemh dangc hnangv deix liemh siouc wuov. Liemh yangh mv maaih oc. Nor duqv aqv. Nor duqv aqv. Naaiv mbuo mangc, mbuo zaux cingv mbuo mangc naaiv cingx zien oc, bun ziouc oc. Yie daan zoux, yie daan zoux. Mbuo ninh nyei faaux daaih mbuoqc mbietv nyei sou. Maaih lauh nyei zoux sai aqv. Zoux sai se ndau nyei. Deix guei naaiv daaih buov deix hung buov deix nenx. Ndau wuov saeng-fongc nziex aac. Dangh naaiv oc. Saeng-fongc yiem ndau nyei. Saeng-fongc aac. Meih naaiv nziex aac. Daaih naaiv mbuo. Saeng-fongc nyei faaux mbuo heuc dangh naaiv oc. Faaux dingc. Faaux dingc. 这边啊。Ceix fuov meih se zorqv aqv, maengx nor jien guai fih oc, maengx gorqv. Anh xem cái đuổi làm thế này bảo. Em không thế à? Hả? Em không đi tìm không thế à? Fu aac, daaih. Oix daaih jaax-zaaih njiec naaiv jaax-zaaih lorh. Mv baac oix daaih jaax-zaaih njiec naaiv jaax-zaaih. Cingx faaux yienh jaax-zaaih, yienh weic, yienh daaih, yienh louc, hnangv daaih jaax-zaaih jaax-fin loh. Oix daaih jaax-zaaih, daaih jaax-zaaih, oix daaih fin mongh jaax-zaaih jaax-fin. Oix daaih jaax-zaaih loh, daaih yietv jaax-zaaih, Cingx dorh jaa gen nzuih daaih jaax-zaaih zunv mengh zunv baeqc mbuo beiv zunv mengh mbuo hiuv nyei daaih nyei loc jaax-zaaih jaax-fin nor, nyei daaih jaax-zaaih zunv mengh daaih jaax-zaaih zunv naaiv zunv mengh jaax-zaaih jaax-fin. Maiv bienh seng hnangv daaih fin lorngh fin lorngh jaax-fin jauv seiv yiem wuonh jauv seiv yiem mbaeqv oix daaih jaax-zaaih ndiev naaiv. Yangh ziouv zaangc dongc, yangh ziouv zaangc dongc, yangh ziouv haac dongc oix daaih jaax-zaaih ndiev naaiv. Yiem taux hnangv daaih jaax-zaaih hnangv maaih dongh haaix zeiv yiem taux lungh zuov lorngh mingh yaac oix daaih jaax-zaaih. Oix daaih jaax-zaaih ninh naaiv sai yaauh kuaaiv lorz hnangv daaih fong zong jaax-zaaih fong zeiv lorh. Hnangv daaih maaih seng hnangv daaih gorngv zinh mbuoqc gorngv mv dangv. Zaangc jaax-zaaih mv dangv, zinh mbuoqc mv dangv deix. Yuan weic zingx wuonh, lui weic zingx mbaeqv, yuan wuonh dongh zaangv gorngv mbaeqv, liangh zinh fangx fuix fangx yuonh zinh yuonh cingv faaux lorqc. Caux se yiem wuonh, caux se yiem mbaeqv, hnangv daaih njiec se fei wuonh se fei mbaeqv. Ninh weic fim mangc njiec sai jaa-fin dongh zaangc wuov dauh hnangv daaih njiec sai ndeic naaiv hngongx, wangc hmuonx jienv ndiev hnangv daaih sai fei ndeic naaiv. Wuov dauh gorngv mienh maaih cie zorng cie, maaih maa zorng maa, hnangv daaih zorng jienv dien cie buic jienv lorh maa jienv dien cie zorng naaiv gorngv haaix mienh zuqc duqv dauh mienh. Bienh sai faaux daav aav daaih jaa mienh dorh zaangc njungh nqenx mangc benv duqv daaih bienh liuz, cingv dongh njiec bienh liuz daaih njiec sai benv liuz. Yuonh daaih yuonh louz jaa-fin, yuonh daaih yuonh weic hnangv daaih sien weic fim mangc sai jaa-fin oc. Hnangv daaih yuonh daaih hnangv daaih njiec sai yangh ziouh dongh daaih, yangh ziouh dongh meih, yangh ziouh daaih dongh zong dongh baac dongh aav daaih njiec sai ndeic naaiv njiec sai hnangv maaih dongh meih zeiv sai njiec sai hnangv daaih njiec lorqc. Fong guanh fong zeiv hnangv daaih njiec sai ndeic naaiv njiec sai lorqc. Cingx ziangh yietv binv maengc gaengh daaih taux cingx ziangh i binv maengc gaengh ginv mingh. Yangh doh i cingv, yangh doh i gormx, mv gaanv laanh loc maaih dauh cingx ziouv dauh dorn deix bun maaih dauh gaanv loc maaih dauh cingx cingx zaangv maaih bun cingx zaangv. Dongh zaangc zaav yangh ziouv daaih dinc zauv maux mbuo dangh hnyangx loz jienv jienv hnyangx orv deix bun. Cingx faaux hnangv daaih jaax sai ndeic naaiv yienv weic mienh muoz hnangv daaih sien weic jaax sai fim mangc jaax sai mangc sai fim mangc jaax sai jaax fim jaax sai yiem wuonh jaax sai yiem baeqv. Hnangv daaih jaax sai naaiv lorqc. Bienh jiem yienv lorngh jaa-fin dongh zaangc hnangv daaih yienv weic wuov zaangc yangh ziouv daaih daaih se jienv mangc daaih. Faam muonh wuov zaangc hnyangx loz juov ndiev feix muonh wuov zaangc hnyangx muonh yaac mv baac liemh mbuo jienv mangc daaih zaangc deix dauh. Hnangv daaih jaax sai ndeic naaiv ninh weic hnangv daaih jaax sai ndeic naaiv hnangv fim lorngh jaax sai jaa-fin nor. Mangc huon juov ndiev lorz qiex saeng-feiv deix dauh hnangv daaih jaax sai ndeic naaiv wuov dauh gorngv mienh gorngv mbuox wuov mienh dingh. Nzuonx ziangh deix gorngv naaiv gorngv horc nyei zuqc weic duqv gorngv mienh gorngv yaac hnangv daaih jaax sai, hnangv daaih jaax sai ndeic naaiv. Fingx dongh yiem gen wuic dauh nzuonx hnyangx hnangv daaih njiec cuotv njiec daaih hnyangx zeiz horh siangx zunh baeqc kuotv deix zunh mingh buo hiuv yiem sai yiem gaaix yiem mbuoqc finx. Hnangv daaih njiec cuotv ndiev naaiv yiem meih hnangv daaih mingh taux hnangv daaih njiec cuotv ndiev naaiv yangh ziouv dongh yangh ziouv dongh yangh ziouv dongh. Naaiv tov maaih zeiz yiem taux luv buonv juov lorh wuonh yaac hnangv daaih njiec cuotv loh. Mienh saeng faaux lorh jaax-fin cingv dongh meih mbuo dauh nzormv minc hnangv daaih hmz sai daaih mengh hnangv daaih njiec sai lorh. Sai yuoqc jaiv ginv sai sin maanc hanc hnangv daaih camv mbuo camv maaih camv yangh camv haic oc. Cingv ziangh yiem dingv hmeic gaengh daaih taux, cingv ziangh yiem dingv hmeic gaengh dingv hmeic. Cingv ziangh buoz dingv zangv singv nzoih luonh duqv corc, sengx nyungc dingv dingv.